Zeliş! Kimsin? Zeliş! Neredesin? Yukarı bak! Zeliş! Dur gitme ne olur. Zeliş! Zeliş! Ne oluyor ya? Zeliş! Zeliş! Kalk kız! Zeliş! Zeliş! Kız kalk! Ne var Aslı ya ne var? En heyecanlı yerinde geldin girdin rüyama. Ay kusura kalma prenses. Bilsem bitmesini beklerdim. Tamam az bir şey kaldı bitirip geleyim. Zeliş! Gımıldama yoksa vururum. Bak tüm taşkıran seni bekliyor. İstersen babama söyleyeyim, garga tulumba çıkarsın seni evden. Herkes beni bekliyor. Kız daha önceden niye söylemiyor? Söyleyik ya. Hadi gel tamam. Git geliyorum. Gel. Zeliş haydi. Tamam. Söyle gardiyanım. Evet. Oğlum neredesin sen ya? Uyuya mı kaldın? Ne yaptın yine? Hiç uyudun mu demek istedin herhalde ha? Neyse hadi oyalama. Neredeysen gel çabuk. Bu... Duyduğuma göre birileri beni bekliyormuş. Hah şükür gelebildin yani. Geldim. Galata kontrole başlayacağım şimdi. Hüsnü abla, bu ne? Giysi. Kız kabakları giydirdim öyle cıvıl cıvıl mı kalsın benim kabaklarım? Görünmemiş ama yaratıcı. Devam Hüsnü ablam sen, devam. Otları güzelce birbirine bağlayın. Konservelerin ağzını vakumlamadan önce depe boşluğunu iyi ayarlayın ha. Burası püf noktadır. Hiçbir konservede şişkinlik istemeyeyim. Üzerine etiketlerini düzgün yazmak da mühimdir. Daşkıran mı? Hayda. Daşkıran diye okunur. Taşkıran diye yazılır durmuş. Etikette şive istemeyeyim. Çıkart şunu. Taş kıran mı? Ha? Bizim markamız Daş kıran. Değiştirmeyeyim. Ben sana sonra bakacağım durmuş. Olur. Bekleyeyim. Hicabi abi. İyi ayıkla ha, çürük istemeyeyim. Sen merak etme. Ha, tamam kolay Bir yere gelsin. çürük bırakmam ben seni. Tamam kolay gelsin. Tamam. Sevgili Taşkıranlılar! Canım hemşerilerim! Fatih Sultan Mehmet nasıl ki karadan yürüttüğü gemilerle İstanbul'u fethetmişler, bizler de bu karadan yürüttüğümüz gemilerle İstanbul'u ikinci defa fethedeceğiz! Artık oy verelim Zeliş. Kim büyüttü? Kim büyüttü? Kız kim olacak? Ben büyüttüm. Hiç kendi kızlarımdan ayırmadım. Canım hemşerilerim! Şimdi geldim asıl duyurma. Bu ordu günlerinde çeşitli kooperatifler, çeşitli toptancılar da katılacak. Hatta ben daha
buradayken böyleydi, bunu böyle olacak. Yarın seferimiz var. Bekle bizi İstanbul. Haydi bakalım. Çalışalım biraz. Haydi bunları toparlayalım. Baba, ne oldu? Sen niye diğerleri gibi heyecanlanmıyorsun? Kızım. Biz taş kıranlıyız. Taşı kırar suyunu çıkarırız. Yani böyle şamata yapmaya ihtiyacımız var mı? Niye öyle diyeyim baba? Şanımız duyulmasın mı? Hem kim biliyordu Amerika'yı keşfedilmeden önce? İstanbul'u keşfeden etmiş kızım. Bize kalmamış. Bizim ne işimiz var el alemin keşfedişinde? Hiç beni sürüm avlulara. İlle gideceksen de kendi yerinden gidersin. Baba, sana bir şey soracağım. Hı. Sen niye bu kadar istemeyen İstanbul'a gitmek? Yoksa benden bir şey mi saklıyorsun? Hı? Yok. Ne saklayayım? Ben köyden dışarı çıkmayayım ya hiç. Ondan. Zaten herkes gidince yaylayı kim bekleyecek? Gitmeyeyim işte, kalayım da. Babam, Yok, babam. yok. Yok, baksana şu insanlara ne kadar mutlular. Babam, hem ben ilk defa tüm yaylayı kalkındıracak bir anlaşmaya imza atacağım oraya gidince. Ama sen olmazsan ben ne yaparım? Hı? Anam. Sana bile yapınca tabii. Ne yapalım, öyle istiysen cehenneme bile giderik. Canım babam benim, canım. İyi haydi sallanma, ben caymadan iyi şeyler. Evren mevran hazırlat, haydi. Tamam babacığım, o iş bende. Bak, inan bütün İstanbul bize çok iyi gelecek. Aslan, neredesin? Kalk, önüme düş. Gidiyoruz, hadi. Hadi bakalım. İyi gelecek İstanbul. Baba, bak şu gelenin en az bir beşi bir yerde su vardır. Sen ne diyeyim buna? Emine görgüsüzlük yapma, utandırma bizi. Vay efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. Çok şıksınız. efendim. Tebrikler. Allah mesut bahtiyar eylesin. Değil mi amca? Sen öpme. Yaz günü giyeceğin kürke dünyanın parasını vermişsin. Bize gelince bir gramcık. Nasibetsiz, görgüsüz. Babam işte. Görgüsüz. Baba ne yapıyorsun? Onlar bizim misafirlerimiz. Sen karışma. Ayıp oluyor. Sen karışma. Kendi işine bak. Bak senin oğlan şimdi yukarıda tavada hamsi paluğu gibi zıplayıp duruyor. Bir bildiği var. Ben diyeyim de. Baba, ayıp oluyor. Baba, nereden bileyim ne diyorsun? Kocandan biliyorum. O da böyle düğününde kaç göz edip duruyordu. Babasının oğlu ne olacak? Dünür. Baba. Turgut. Baba. Bak dünürüne bak dünürüne. Kaş göz edip duruyor. Eski günler geldi aklına. Vallahi doğruya doğru hakim. Niye bayım? Turgut'cuğum babam işte. Bu sen değilsin Mehmet. Sen gökyüzünde bir uçurtmaydın lan. Kime veriyorsun oğlum sen iplerini? Bu sen değilsin. Kendine gel Mehmet. Kendine gel. Yapma bunu kendine. Yapma bunu kendine. Yapma bunu kendine.
Ay çok heyecanlıyım ya. Her şey yolunda mı ha? Birazdan mı kabartsak saçımı? Tabii. Alo sevgilim. Ay pardon kocacığım. Hande. Bizim seninle konuşmamız lazım. Bak ben... Aşkım? Senin sesin niye öyle geliyor bakayım? Heyecan mı yaptın sen yoksa? Hande ben düşündüm. Ay aşkım bir saniye. Kızlar, gelin çiçeğim nerede? Burada. Burada şekerim, burada. Ay şu güzelliğe bakar mısın? Peki çiçeğimin güzelliği, ha? Duam da alsam mı artık, ha? Hani daha damat bey açacak, öpecek falan. Haydi duam. Hemen takıyorum Hande Hanım. Hande biraz daha sessiz bir yere geçer misin? Bak konuşmam gerekiyor benim seninle. Sana söylemem gereken şeyler var. Aşkım, sevgilim, bir tanem. Ben şu anda uzay boşluğunda bile olsam kalp çarpıntımın sesinden seni duyabileceğimi hiç zannetmiyorum yani. Tamam o zaman ben geliyorum senin yanına şimdi, tamam mı? Ya Mehmet gelemezsin. Hem hazırlanıyorum, ilgilenemem ki seninle. Hande ne olur bak beni bir dinle. Eyvah, çok az zaman kaldı. Hadi aşkım oyalama beni. Aşağıda görüşürüz. Öpüyorum, bye.